Programu ya Zilipati yomwe imaulutsidwa pano pa Mich Radio Sabata ino ikubweretsa poyera nkhani ya mkulu wina wa ku Mozambiki yemwe akufotokoza kuti wakhala kupereka mipango ya mankhwala kwa azibusa ena ndi cholinga choti azichita zodabwitsa pa nthawi ya mapemphero. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Ine zina langa ndine mwana wa Dr. Mfiti za Poramira Kusija Africa International kuchokera ziko la Mozambique golongoza na mponi nada marawena ante Mozambique so kunoko ku Malawi ndi kukhala Blantyre. Ntchito anayamba ndiowa mosokozedwa ndi abambo awo amene ali ajongwe Mozambique kugolongoza so iwowa poona kuti abambo awo anaphunzitsa ntchito ya using'anga ndi pamene anaonanso kuti ndizabwino kuti ana angaso tiwaphunzitse ntchito imene kupangira kuti kugona ndi kufa. Agora so ineyo panopa ndine mwana wa Dr. Mfiti, abambo anga ndi Dr. Mfiti, agogo anga ndi jongwe oze wazing'anga ndizakuntundu zoyamwira. Dzina la ufiti tikutanthauza kuti abambo anga asanapange china chilichonse chokhuzana ndi udokotala analandira mendro ya ufiti kuti iwo akhale munthu oziteteza pa ntchito yawo. Zimene ndawabweresera Amalawi programu ya Zilipati timafuna kuti tingowaziwisa the whole Malawi zimene zimachitika muziko komanso zimene zimachitika miyoyo ya wanthu ndi macharichi. Ndi cholinga choti mwana osarira mafera kumbuyo. Pali ntchito zochuluka zimene ndimagwira ku Malawi kunoko kubwezeresa katundu amene wabedwa na mavuto ngati za mabanja oro mipingo mapasta mabwera kuzatenga ndithu thandizo cholinga kuti kukhale anthu ochuluka kuphatikizirapo mphamvu kuti munthu akati oro ghost fire anthu aja azipezeka ali pansi kugwiritsa ntchito handkerchief ena amati rangi mpango. Chimene chimachitika mazibusa aja amatipeza monga FM African. Ine ndine mbusa potere ndikufuna muitano wachikoka kuphatikizirapo ndikufuna kuti anthu ndikamawagwira anthu aja azipezeka kuti ali pansi oro machiriso. Ndiye akamatipasa programu ija timaoza kuti akagure handkerchief ntchito yonse tikamaliza mtengo wakuti 10 million. Timetenga handkerchief timaoza kuti atipasi 21 days. 21 days imene yoyo timakati kumbindikiro tikugwira ntchito ya handkerchief potengeranso kuti ndalama imwe italandira ni ndalama yochuluka ndi makara muli mphamvu imene tikuyika kuphatikizira timakati kuiphika. Ndiye tikamaliza kuiphika ni mphamvu zimene tingayike tisanampase mbusa uja zimene amabwerera amafuna kuti azatenge mphamvu kuti no anthu akamawakhuza ni mpango machiriso kapena opanda banja azipeza banja muchidulemo muja muli mphamvu zochuluka kwambiri kuphatikiziraponso munthu osaona amatha kuona. Kosaona kukhale ngati kochita kurozedwa ndiye akayuza mpango uja kumamuthowa maso munthu uja amamba kuona. So zina mwewo zimene zimapezeka mu mpango ndi zimene zizo kuphatikizirapo muita. Chifukwa ukachiza munthu mmodzi muchale chimwako mmodzi uja amakauza nzake kuti nali osayenda agora so zachitika izi mpingo wakuti. So izozo ndi zimene zimapangisa kuti mpingo wa munthu ukhale wapita pasogolo mosogosedwa ndi kampango kamene ndinagulisa. Koma zimene zimachitika zija mumakhala mphamvu yathu ifeyo imene tinayika mosogozana ndi experience yomwe anatiphunzitsa a Dr. Mfiti amene ali madara. Pangoja aubweresa mbusa uja. Yes. Wakupasani. Mwafotokozana kuti mmakhala na mbindikiro kwa masiku 21. Yeah. Masiku amene wawa mmakhala kuti mpango mukuchita zotani? Garo safulira paguru koma bene ndiyene kakurura. Cholinga kuti mukhale mukuziwa Malawi. Mpango uja pa 21 days apart from zomwe timagwirisa ntchito pamakhala mbindikiro umene ndimagwirisa ntchito osakhala potentha ndi akazi anga osadya chamagazi pa 21 days osadya kurowa khalenso thobwa pali zinthu zochuluka kwambiri zimene ndimasatira mndondomeko wa 21. Ndiye pamene ndili kupanga zimene zozo pali mitengo imene ifeyo timayuza. Pali mphasa koma ni mphasa imene timayigula pa mtengo wa 5 million. Mphasa imene yoyo ni mphasa ya mariro. Mphasa ya mariro timayigula mtengo wa 5 million. Ndiye tikatigula mphasa ija yarowa kale muzenje ndi mariro. Ndiye feyo chimene timafuna sitifuna mariro sitifuna bokosi ya timangofuna mphasa. Mphasa rija timayitenga kuphatikizira chingwe cha munthu woti anamwalira imfa yozimangirira. Chingwe chimene chija ndi mphasa ndi mankhwala ena ndi ena timasakaniza kuphikira limodzi ndi kampango kaja. Mphasa imene mmakayipeza kuti? Mphasa imene yoyo timakayipeza kwa eni muzi amene ali ngati mafumu chichewa chabwino. Mumalandira ndalama zingati kutha kwa mwezi a 15,000. Nanga azukulu amalandira ndalama zingati? Azukulu amalandira ndalama
ndalama iliyonse. Ndalama imene amalandira malipiro ake ndi chakudya kamakumba zenje. Ndi agolanso kwa ife tinaona kuti anthu ngati amene wawo asamangogwiritsidwa ntchito ngati makaso. Pali ndalama 5 miliyoni. 5 miliyoni chimene tikufuna mphatsa imene yagonera bokosi, noti yagonera munthu omwalira iyayi. Chifukwa munthu omwalira uja amakhala kuti wagona bokosi, koma bokosi yo yagona pa mphatsa. Ndiye timafuna kuti bokosi ikhale pansi, mphatsayo ifeyo inyamulidwe tizegwiritse ntchito. Timapatsa ndalama 5 miliyoni. 5 miliyoni iwo amatenga 3 miliyoni, 2 miliyoni apasa azukulu. Mphasa limakatengedwa kumanda, amakatenga ndi azukulu, mosokozedwa ndi afumu. Mphasa timaigulira ngati mwitano wa mabizinesi osiyanasiyana, kuphatikizirapo mapasta, kuti mpingo uzaze komanso zina lake lipite pasogolo kwambiri. Amatiuza kuti no mphasayo inu nyamukani, mphasa tibwera nayo. Ndiye mphasa lija ikabwera, choyambirira ineyo ndisanayambe kuigwiritsa ntchito zimene ndimaziwa ndimamba kuyesa kaye, kuti mphasa limene ine ndikufuna ndi yomwe iti kapena fumu animenya njomba. Ndiye makina amene ndili nawo ndikaona kuti mphasa imene ndikufuna ija ndi imeneyi, ndalama ija imaperekedwa mosavuta. Timatenga ndalama 5 miliyoni kuwapasa. Ndiye ife mphasa lija tikamaitenga timagwiritsa ntchito mwati mmayeza. Yes. Ndi makinano. Yes. Makina amene mmagwiritsa ntchito kweza mphasayi, makina yake ndi ati, komanso mayizidwe yake amakhala motani? Makina amene timagwiritsa ntchito ndi system Ectilionto. System Ectilionto ni makina amene woti simungathe kuaziwa, si makina amagesi ayi. Nyanga imene timaziwa ya ng'ombe ija, kuipanga zina ndi zina kuisiya kuipasa moni matakuvomera. Oro sponge yeni yomwe timasambira ikoza kuronjerani. Ndiye tini makina system Ectilionto osokosedwa ndi 118856. Chitambasuleni ndi chani, chimaoneka bwanji kapena? Maonekedwe yake chinthu chimene chocho chimakhala ngati nyanga ija amene imaonekera ya ng'ombe, kapena ziti chimutu cha ng'ombe chija amene chimaonekera chiskeleton chake chicha. Chimakhala chimene chocho, ndipo komano zinthu zimene zayikhidwa pamene popo. So zinthu ngati zimene zozo tinazikira ndi cholinga kuti katundu ngati amene tikumufuna kamabweresa anthu. For example, tingoyerekeza kuti timafuna mazi osambisira mariro. So mazi aja ena amatoka tenga musinje kuzatipusisa mazi awa ndi awawa. Ndiye ngati feyo chinthu choyezeracho tilibe, timazuwa kuti tikugula chinthu oti sicho. Ndi chifukwa chake Dr. Mfiti amene ali madala anaona kuti chabwino tipitise system Ectilionto izikaeza zinthu zimene feyo tili kufuna. Ndifuna ndidziwe nonera kuti chimene chicho ichi chi system mukuchitchula kuti Ectilionto. Ectilionto. Chabwino momwemo. Mwakhauli mabweretsa zinthu zimenezi, chimatani kwenikweni? Okay, chabwino. Akakhala kuti mphasa lija yabwera, afumu aja nimawapasa ndalama 5,000 kwacha kuti akagule mphasa ina special. Mphasayo amakaigula pansika yabwinobwino lija, yawo imene abwera nayo ija ili padera, yakunjiraso ijaso ili padera. Ndiye timachola kamphasa kamozi yakunjira ija timauza kuti tikasiya pa makinapa pakaoneka saini yakuti muziwe kuti no mphasa imene tikufuna ndi yomweyi. Saini yake yotani mwachitsanzo? Saini yake imalumpha. Ikamarumba imarumba kokwana ngati katatu. Tikangosiya paka grass imarumba 1 2 3. Chimarumba chimutu cha ng'ombecho? No. Chimarumba ndi champhasa chimene tachichora chija. Timachisiya chogoneka. Ndiye tachigoneka muja timayankhula. Chimene wabwerera munomo tikufuna kuti business ya munthu ikhale pasogolo, mbiri yake ilembedwe. Gwira ntchito yako. Tikamaliza mawu amene wawa chimayamba kurumba koyamba, kurumba kachiwiri, kurumba kachitatu, timavomereza kuti katundu amene timafuna ndi ameneyi. Sono ikakhala kuti sichikurumba, timazuwa kuti afumu atiyenda pulani akagula mphasa ina yake kuti azadigulisire kunoko. Chimene chocho timachisiya pali chipinda chake special, chimene chocho timene timagulisa ntchito ngati tifuna tione zinthu ngati zimene zozo. Chimene chocho chiri ndi manyanga awiri, chiri ndi zithumwa, komanso muli mikanda, ndiye muli mphali zendya. Mikanda imene tili kuyankhula si mikanda imene anthu amavala m'makosi iyayi, koma mikanda yochita kuphikidwaso ndi mankhwala. Oti mkanda omweyo kumasula kusiya poterepo kuponya utakusanduka njoka. So zimene zozo ndi zinthu zimene zinapangisa kuti zikalumikizana kuyendera limodzi, zimapangisa kuti no champhasa chija chiyambe kurumpha. Ntchito imene yoyo ndi magwirika ndithu ndi usiku. Mumazuwa zenjerija limakhala likulu, pamene ili likulu zenjerija sangapange ntchito imene jazuwa likuswa thengo ayi. Amapanga zimene zozo mwina kulibata ndoti iwo akwanise kupanga zinthu ngati zimenezi. Tingoyerekeza ngati zaka zambuyo zo takhala kumamvapo emanda afukulidwa, mwina ndi galu makonda okhala galu momo, mwina ni nkhumba mafukula. Ndi chifukwa chake ineyo mwana wa Dr. Mfiti ndaona kuti ndi chabwino kuti anthu tiaziwise. Mmatani kuti
musagwidwe nthawi yofukula kumandayo kapena simakhala bwanji? Kakhala kuti mandawo anthu amadusa ngati pali njira yayikulu kaya magalimoto kaya njinga za moto khalenso anthu wapansi muchidule ngati no manda ali mphepete mwasewu wa mabize pali marokozi amene ife timagwiritsa ntchito kukakhoma makona onse okwana 4 kona yamba kona chiwiri kona chitatu ndiye timanenerera mpaka na kona nambala 4 ndoti aliyense amene angakhale ndi khumbo lotino aduse njira imeneyoyo amabwezedwa mtima wake umangobwerera andisaduseko ndingozera uko andisaduseko chifukwa chani pakhomedwa paikidwa zikhomo komanso akuluakulu akugwira ntchito yawo. Mmakhoma chani? Timayika mankhwala timayika pa nthawi imene ntchito ifune igwirike tisanambe kugwira ntchito timayika mankhwala izo timapanga ngati for security kwa anyamata amene ali azukulu akugwira ntchito kuti asagwidwe. Ife timayuza zisamba zimenezozo ndi zimene zimapangisa kuti mitima ya wanthu ingokhala yozizira muchidule oro mankhwala amene ndikuyangolo takhala kuti munthu wamangidwa zaka zochuluka kapena wapalamula bwanji munthu kumpaza mankhwala ngati amenewo magistrate amati basi musiyeni azipita ameneyo musalembane naye mtima ziolo kumana ndi wangongole bwanji akulu mundipasa ndalama musadando ndikuzuwa kuti ziko sili bwino akusokoza maundi amenenso ali otani obwerekedwa ndalama kapena muchidule chidima chipantima kuphatikizirapo ndi chidima. Kodi mphasa ya munthu amene mmatenga muli ndi anthu ake amene mmafuna kuti mwina akhale otere kapena ni mphasa ine iliyonse? Pali ya 5 million pali ya 7 million ndiye pali ya 8 million ndiye pali maliro atatu pamenepo. Maliro a 5 million ndife yosa yongokhala yawamba ichachabe basi mphasa yake ndi ya 5 million imfa yake ndi ije yoti munthu amadwala avomerezedwa kuti munthu amwalira imene makhala mphasa ya 5 million. Mphasa ya 7 million imfa ya munthu oti wachira kuzimangirira chifukwa kumakhala kuti anthu ochuluka kwambiri ena mwe wa ife sidikhulupirira kuti amene wamwalirali tifuna tikaone toka ndiye kumakhala anthu ochuluka kwambiri kuti aonerere. Sono mphasa 8 million ndi imfa za pangozi munthu kaya unoenda pa galimoto apanga ngozi ndiye kumakhala kuti anthu ochuluka kwambiri kuzaonera ngozi ndiye anthu aja imakhala ngati muitano. Mphasayo ikakhala kuti yabwera taifunadi kuti ndi yomweyi ndipo tavomereza tatengana na ndalama towapasa ndiyeno mphasa payokha singatheke kukhala muitano pamarowa chingwe cha maliro zimangirira amene oti wazimangirira timatenga chingwe chake ndi champhasa chija ndi mankhwala ena ndi ena kusakaniza ndoti tikasakaniza muitano jomakhala kuti watheka orokozo katenga magalimoto 100 ku Dar es Salaam ose mwezi usanathu mapeza kuti amaliza kugulisa. Mwaziunikira pa system yanuyi mwaononena kuti mphasa imeneyi inakatengedwadi kumanda akakauta kupasani muli nazo no mmanja mwanu mmatani nazo? Choyamba tisanayambe kumpasa mutima fusa kuti ino mtundu wakwanu machekera akati eya timayiwocha mphasayo chingwe chija ndi mankhwala ena ndi ena kusakaniza ndoti timamba kunchekera ndoti kanchekera aliyense amene angaone chifukwa kuti sitinganene kuti ino akasiya pa magalimoto pake ayi aliyense akangoona nkhope yake amati bora nikagure galimoto yawakuti ucha kapena ndingopita kwa mbusa wakuti ndabva kuti amapanga zakuti so zino ngati zimene zozo ndi zimene zimachitika ndiyeso zamphasazo zomwezo timataso kuziphika mazi amene tingaphikire zamphasazo tisanawoche mazi amene tingaphikire timathaura kumpasa mbusa mazi yawa taika mbotoro amagura apples uja amamusambisira mazi aja kuika matray ake ndoti akasiya matray apples mozi amatakungurisa patengwa 30,000 kwacha mucharichi ikupanga zodabwisa munthu akaja apples uja matenda wachira chozechi apples mulimbi agura 500 kwacha agura 1000 koma amagurisa 30,000 ndodalisidwa yes ndodalisidwadi koma wadalisa ni sing'anga tikatenga champhasacho sitika mphasa yonseya timadula pang'ono ndi chingwe chija timachidulanso ndi mankhwala ena ndi ena ndiye tikatenga zinthu zimene zija timatenga ni mpango ni mazi amankhwala kuika mumphika sitika mumpoto ayi timeka mumphika zachimakoro izi zachikhalidwe ndiye tikeka mumphika muja timayasa moto wake susakhale wambaula umakhala wankhuni ndiyoti pamene popo nkhuni zake sakhale zowuma zimakhala zaziwisi zikukha mazi bwanji koma ife ngati tifuna kuti zinthu zichitike olo kuti mvulayo imadulika ife tipange zinthu mpaka na ndithu 21 days moto timata kuyasa leroro pamene tauyasa leroro suzimayi katekapo nkhuni zitatu mpaka nomafika 21 days. Moto umenewu mmauyatsira kuti? Timayasira mnyumba momwemo koma mulizipinda mulizipinda zina zogwirira ntchito ngati imeneyo mulizipinda zina zounikira kulizipinda zina zotifuna tione kuti amene wapambale wanu ndani mozera munjira ya ufiti titenge singano tibaye mulizipinda fukwa kuti zonse tizise malo amozi aliyense amene angabuzatenga thandizo mitima makhala osiyana ena akaona zoopsa tima mata kunyamukira okhomoka kumene ndiye tinagawa zipinda kuti zoopsa zikhale malo ake kumalawi imene ndikuyankhula kukhala katundu ameneyo alipo kumochikoso katundu ameneyo alipo ndikamaphika ndimanenerera komanso ponenerera paja ndimakhala kuti ndikutchula
zina la mbusa amene wabwera kuzagula katundu amene yoyo ndi mpingo wake kandwa minister chabe special kakwana 20 days ya 21 timamuza abwera zatenga katundu wake amakhala kuti watani wamarizika pokuti tikayasa lero 1 date 2 date 3 date moto metayasa pa 1 uzazima pa 21 12 ya usiku umazima oka ndoro akala kuti wazima basi timaziwa kuti mphamvu ichatani yateka moto ummautani kuti usazime chimene chimapangisa kuti moto uyake osazima sitipepera timango yasa kamozi komanso kuyasa sitiyuza machesi ayi manja omwe watikamaliza timuwatikita tikamaliza kutikita timawanenerera tikangomba manja pa basi mapezeka zoti moto uja wayamba kuyaka timangoyika nkhuni mozi zaziwisi zeni zezibwezi timaziwa zeti ndo tikamaliza programu imene yoyo zoyika nkhuni zo timayasa moto mugulisa ntchito manja kuma manja awo timawanenerera koma kumene kumachokera moto umene wawo umachokera kumoshiko kumene kuli madara inu muli ku Malawi bambo wanu ali ku Mozambique ku Moshiko pamakhalumikizana moto yani kuti moto umene uzafike kuno umabwera mosokozedwa ndi system for magic transport pali transport ya masenga limene limabweresa moto fwa moto umene kunokwene siningakhale nawo kuti ntchito inayamba 14 years 24 years ndikugwira ntchito imene yoyo ndiye pakudikira zaka zokwana ngati zitatu zikwane 27 fwa panopa ndi 24 years ndikugwira ntchito imeneyo ndoti zikakwana zitatu zikwana ngati 27 ndoti pa 27 mphamvu ya moto ndikhala nayo ndiziziyasera ndekha koma contract ikhala kuti yafika kwa mazibusa nimawayimbira tikufuna tipange zakuti zakutumizani moto panga manja ndiye timamba kutikita manja tikamaliza kunenerera kuomba manja moto umabuka bu amautumiza bwanji kuzafika kono amautumiza mugwisa ntchito masenga mmene mwevera introduction kuti mwana wa Dr. Mfiti dzina la Mfiti ndi chinthu chimene chimapangisa kuti no chosaoneka ni maso ndiye ife tikamapanga zimene makhaso kuti pali magic amene akuchitika kuti moto chotani ufike olo pamene ndikuyankhula pano pa moto ngati mukufuna mukhoza kuonaso ine pano mukhoza ndionesa wapo pana mistake iso ukhoza kuchitika kumaboro sathawa chifukwa choti mmene mabwera akuziwa kuti ndabwera maro wanu mwawatsazika ndawatsazika nanga sindikufuna kuti anthu a Malawi tifuna tiwaziwise kuti zimene zimachitika ndi chani sitikukana mupita mapemphero sitikukana mapemphero omwe muli mapasta amene ali ovomerezeka kuti awawo anachita kubwera kwa Mulungu pali mazibusa ochuluka kamara ali kamanena musamapite kwa sing'anga pansi pa mtima iwo akumabwera gongu kumene kuli kulakwika ndiyeno ngatiso pali mbusa amene angachimve kuti uyuyu watinyoza ali ndi ufulu kubwera kunena kuti akulu ife takudulani junction apa pachifunika kuti inuyo mukayange murandu ife tikhoza kukafotokoza chimozi pamene kuti amene angayaruke kwambiri mazibusa ndi screen kunyumba kunsaru nditenga nsaru ndikhoza koma koti kwa koti ya musavutike ya dikirani nyawu ionekere mendo nditenga mankhwala tingowaza pa screen pansarupo video yose ioneka awa ni ndani ndiponso mukhoza kukhala kukhumudwa kuti amabweraso kwenu akuti aja amabweraso kwenu mukhala kukhumudwa chifukwa anthu muzaona live siku lomwe abwera azasiya ndalama 10 million kuti azasiyeso handika chifyake kuti tipange ndi siku lomwe tipita kwa sembe koma sanayambe kubwera tiziwise kaye kuti akulu ndikubwera 10 million ndi mpango pali programu yakuti ndiye timauza kuti pa nthawi imene ineyo ndikutenga zakuti inenso makhale mutenga zomwezo chifukwa pa nthawi imene sindigona ndi mkazi wanga yesu akupanga zitizo nthawi yomweyo sakudya chamagazi sindikudya chamagazi yesu akupanga manetwork asathawane chifukwa kuti iye kungosembanisa kumene kuchene ndiziwa ndoti ntchito yake ichedwesa tiyambiraso wani tiziwa chifukwa kuti noti kuyenda alimosi timaziwa mogwiritsidwa ntchito ndi grass tindi grass iye wachoka wapita kayambana ndi munthu kapena wina wake wampempha ndalama iye ndalama inayo wamana grass imagwedera tikabwera timaona pale maboksi awiri boksi pakabwera x ndoti warakwisa pakabwera chichongi ndoti wakhoza ndiyefeyo maso wa ife makhala zichongi ziwiri pamene akunyamuka akupita nkati mwa programu imeneyo akakhala kuti iye warakwisa pa maboksi awiri paja boksi imwe timapeza kuti pali x pa grass ndiye timamwimbira fono wapanga chani asinapanga china chonse ndiye timazasegura sopano system ikitiliyo kuja kuliso chipinda china chimene chimaona kwa anthu amene ali orakwisa timauza siku lakutala kuti munaenda mwakuti munakumana ndi wakuti munapanga zakuti ndizona so munapanga zimene chifukwa chani mukuchedwesa ntchito yanutu tiyambiraso wani alipiraso ndalama ina si inali panganotu mphasayi ya mmapangira munthu mmodzi yekha ayi pali anthu ochuluka olo tikhoza kuwerengera pene paja olo anthu 100 200 akhoza kudusa chifukwa pamene paja timayuza ndithu timayuza ka 1 inchi kamene kaja timagwiritsa ntchito ndi mankhwala olo chingwe chija timadulaso ka 1 inchi ndiye timatengaso mankhwala ofananso ndi mulingo wachani wa ma 1 inchi ija kenako basi tiphikire limodzi ndiyeno tikatenga pali mitengo yokwana ngati iwiri imene marowa pamodzi ndi zingwe zija timamangira kona yoyamba kona chiwiri kona chitatu kona nambala 4 kenako titenge mazi mankhwala tiyike mumphika tiphike sopano iniyo chingwe cha munthu amene anamwalira pozimangirira chingwe chindi mmachigula mazingati timachigula 750,000 chingwe chimakhala chochipa 750,000
so chingwe chija chimachipa chifukwa choti manyamulidwe yake ndosavuta oro masana oro mamawa ukoza kunyamula pamene pachitika imfa. Chiyambi cha program chili motere, maliro chakakhala kuti achitika timawauza afumu kuti muzi mwanu muno mwachitika maliro. Pamene mwachitika maliro muzi mwanu ife tikufuna mphasa yakumanda ikufunika 5 million. Nde pokakumba zenje lija isakalowe kwambiri pasi ya cholinga kuti mazuro ntchito satani isavute. Kodi mmatenga tsiku lomwelo? Kodi sizichedwa kaya si ndrama zimakazi patumba zimakazi patumbatu siku lomwelo pamene alipita ukayika siku lomwelo tikupita ukatenga siri imakhala ya fresh chifukwa chake amanena kuti maliro aja kamachitika sanena kuti wabokosi asogoleya amanena kuti wamphasa asogole wabokosi pakati mbuyo mukhale chani mukhale wanthu ndi anthu akamapita kumanda kuja sasatira maliro aja amasatira mphasa chifukwa mphasa limene pasogolo koma anthu ambiri amaona ngati kusatira maliro aja so mphasa ja ndiye mwitano wakulu. Ukakhalanso kuti munthu iwe wasatira ndondomeko bwinobwino umatha kuchulukiridwa ni mipingo yochuluka kwambiri madona zamangobwera kuchokera anthu osakutali osakuona mamembala azipatikiziranso mayiko akunja azungu nkuma kusegura chani kusegura mipingo siyana munthu waduwala stock kungomukhuza munthu uja wachira khansa wachira. Ukakhalanso kuti munthuwe madeti yako apitirira otifuna ukabereke amatenga mpango omwe kuwika mazi wamba amene timawaziwa aweti mphamvu ija ikarowa mu mazi muja amatenga mazi kungomwesa munthu uja umamasuka oronso khale uli ku prison kumene zaka zachuluka amati amene musiye timpempherera kano uli pa TV ka uli kutiko tangogwira TV pamene ugwira TV iwo amakhala kuti akufinya chani mpango kugwira TV yako ngati ukunive ugwira TV munthu uja upeza wachirisidwa katundu uja kupereka mphamvu sandira kwa anafuna akapempherese amatenga mpango uja kunenerera pali mawu amene feyo timawauza ndioti iweyo ndiwe mpango unabwera ndi cholinga muno ziko ndikufuna kuti lindidziwe potere ine sine mbusa ovomerezekwa kwa mulungu ayi ndangosegula mpingo pofuna kuti pange business ndakasata zimene mpango uja umakhala kuti wamva kungonena kuti akanene zosempana zimene mpango sukagwira ntchito akaunenerera zimene ali kufuna mpango uja umakapanga nsitizo madaba kuti ndende zikuseguka anthu akungopunguka chikuchitika ndi chani ino munthu amafuna chachito 21 years chitika ndi chani pempherera munthu wina wake yagwira ntchito mozera mwa mpango ndiye munthu uja amambasi kumemazi zake kuti akulu inetu mlandu wanga nati wakulu azibale anga anapita kwa mbusa wakuti potere amene ni busa utano vomerezeka tiyeni ndipo ndalama yake 10 million amebweza oro mwezi usanati chifukwa cha zimene zimachitika mpingomo azangoyerekeza tumiki mozi kukatenga chisamani ndizatenga nsaru muzawaona inuyo mazibusa amene machakuti mazibusa pansaru nditi kuti chikuchitika ndi chani ine kupita nanu kwanu mukandionetsa imeneyo sinkhani bora kulimba mtima gani motonse lipanja mpango amazagura mozi kuchipatala kwanga akamagura mozi ziri ndiye ukagura mipango ina mipango ija imalandira mphamvu kuchokera kwa mipango imene anatani koma mipango imene sangagurisire mbusa zake ayi ndoti amagurisira kwa anthu amene ali mamembala ake church pango mozi amatagurisa 200,000 300,000 kutengeraso ni munthu amene alili ndipo palibe kuchitira mwina munthu amatana amapereka tikakhala kuti tampasa mpango uja ngati ali ni mtima kuti afuna zikagurisanso mphamvu timamuonjezera mphamvu ina mphamvu imene timamuonjezera komanso ndalama singakhale 10 million ngasi pamene munthu afuna akapanga mabizinesi awiri akapanga mabizinesi yochitisa anthu aja kauza zake akapangazo bizinesi yoti azikagulisa mipango ndoto asegura mashopu awiri nde shopu imoziyo 10 million shopu inayo yachiwiri kuti azikagulisa chifukwa imene makala bizinesi ndithu ndoti pamene popo timamuza kuti aonjezere 2 million ndoti pa 10 million makhala 12 million ndo ndalama yake imatuluka ndithu mothamangiranso nthawi yochepa kwambiri ndiye mipango imene ya anthu ena kuti azikagulayi mmampangiranso ndinu kapena zimakhala bwanji mipango imene amazipangira ikatrasifa ndipo pali mpango umene tinampasa original mpango umene wawo amapita kukauphika maphikidwe yake amayasa moto wina uliwonse so athu umene ninayasira uja ndoti akamaliza kuphika amatenga mipango ina ija chabe kuyikira limodzi ni mpango umene uli masteryo ndoti mipango ina ija ikuba mphamvu ya chani ya master zimakhala zabwino inde koma pang'ono ndi pang'ono uyo amakhala kuti akutani akuzirara nthawi yomwe tinawauza kuti izapanga expire kwa mezi 6 mwina mwake imatha kupanga kwa mezi 2 chifukwa chani mphamvu zino manyamura kuzika ku mipango ina ndiyeno akatenga mamembalawa nawonso mipango imene imakapanganso zinthu makapanga zinthu potengera ni mavuto amene ali nyumba mwawo kaya kusowa kwa mwana kaya mwina mamuna akungorezera nkhaza akungotizimurana ndi amautenga mpango ja kunenerera oro tingoyerekeza kuti kwa Abuja kumene apita ku Nigeria amanena kuti sanena kuti mulungu ya amati milungu yathu mulungu limodzi milungu yathu ndoti ali ni milungu imeneyo amatani amapembezera nde mazibusa amene amazagula mpango kunoko sabwera kuzapembeza mulungu ya amabwera kuzapembeza milungu chifukwa pamene pamakhala pali milungu yakwana foro mulungu woyamba amakhala mulungu wa munthu wozimangirira ifa yake chimbwe chija mulungu wachiwiri amakhala phasi
kumanda, mulungu wachitatu imakhala mtengo umene umayikidwa ku kona ya ku left, mulungu wa nambala 4 imakhala mtengo umene wayikidwa ku right. Kuntunda kwake timamangirira chani chingwe chija ndi chambasa chicha. Makonatu ampangocha ndio tikatika mpangocha tuike muja muphika muja uphikidwe sobano. Ndiye tikakhala kuti ampasa mpangocha ngati afuna zikapangiranso business ma business awiri kuchitisa anthu komanso kugulitsa mipango ina. Ndio tipa 6 months singakhale 6 months khala 3 kapena 2 months. Kuti mpango umene ufike noponena kuti watamphamvu makawapatsa mmapatsa nthawi yotali kamotani 6 months. Mezi 6 makhala ziko losera ziwiratu fuwa kuti anthu amana chakudya kuma mbiri mapita paliponse. Mezi 6 ikakhala kuti ata zili ndi iyeyo kuti iyeyo mbiri yake isafwifwe azaguleso china, zili ndi iyeyo kuti no mbiri yake ifwifwe chifukwa kuti no mezi 6 ikata anthu akabwera odwala misana kana odwala kumene achinakhasa mauka kuzangongwira kupempherera thupi sizapereka moto ya thupi zakhala yozizira. Koma pa 6 months imene akusewereja 6452 kumabwerera mbuyo kungwira munthu uja kungogwira thupi makhale apereka moto. Kaya wangodusa wangokumana ndi mkanjo umene wavala abusa kapena mayara ake moto okhaokha munthu umapezeka uli pansi. Mphamvu imeneja ikapanga communicate ndi mangwala amene tinayika aja imakhala ngati chinthu chimozi chopangisa kuti kuchali chikuzaze kwambiri. Kodi mwitano wake umakhala pono motani? Mwitano umene umakhalapo ndu mpangoja akautenga ama ukupisa, akamaukupisa ine ndikunyamuka ndikupita kuchalichi ndipo ndikufuna kuti kuchechi kwanga kuzaze. Mene ndikuyankhula panopa ndikuyankhula ndi chinthu cha moyo chimene chikunibweretsera chimwemwe akuuza mpango. Ndi ama ukupisa ndikunenera mbepo zonse zinayi, kumawa ama kupisa, kumazuro kukupisa, kumwera kukupisa, kumpoto kukupisa. Ndio tayitanisa anthu onse amene akuchokera madera osiyana-siyana. Pamene ali kunyamuka sanafika mapeza kuchalichi kwazaziratu oro mafoni kumene anthu atopa ndi kuimba. Pamene akubwera pasi tapeza service yatani yayamba. Iye sagwira ntchito yakulu ya ntchito imene angagwire lero tufuna tingochirisa chifukwa chani zinazo anyamata akagwira kale amaona kuti odwala misana ndi ati, odwala kodi oyenda pa chinjinga cha kuchipatala ndi ati, kodi pamene papa amene asakona ndi ati. Akangopanga anthu awiri atatu kapena olo 5 muzi avomereza kuti akuti aja akhala nthawi yatali osayenda koma anapita kwakuti ayenda. Munthu amene uja amanyamula uthenga kukafarisa mmakwawo ndoti mbusa amene uja wazipangira mbiri. Mpango umaonesa masomphenya chimene chimachitika ndi choti mbusa uja amatenga mpango uja kupukuta kunkhope kwake, akaputa kunkhope kwake kuja basi makhala kuti wasegura plasma chilichonse akuona. Amanena raife tikuona wakuti munthu amene yo ali muno zinake ndi wakuti akuyenda munyengo zakuti ngati ali pabwere kusogolo munthu uja mazuka paliye plasma yametsegula pati. Okay, plasma imene tikulankhulayo ndi maso ake chifukwa sanatenge mpango kupukuta kunkhope imakhala kutwazimisa plasma sakuona china chilichonse nonse akungoona chimozimozi. Koma katenga mpango uja kupukuta kunkhope amakhala kuti pamene pacheti wamasuka wayamba kuona sopano. Mipango imene yoyo imakhala yosiyana-siyana koma anthu ambiri amakonda kugwiritsa ntchito ya white. Ena mwewo amagwiritsa ntchito ya coffee koma ya white ena abweresa ya plain white ija ifeyo tilembepo mawu athu kapena tingofunsa kuti kodi ministry anu ndi chani mmene yeyo ministry imene anayipangira kapena mpingo wake pophika paja tilibe printer tilibe makina aliwonse okhuzana za magesi zokhuzana kuti atufuna kuti tijambule tikamaliza kuphika chongonena iyeyo kuti mpingo wanga ndi wakuti pochosa 21 days kakwana zonse makaza tindidwa kale mpingo wake nditu ikakhala kuti wabwera moyenerera mucha nkhope yakose matazo khala patipo pampango pomwepo kwacho kwa nkhope sakuona yozo nkumadabwa kuti akodi sikuti kodi mnani jambura asina kujambure so zakhala bwanja basetu system yathu yapanga zoti ikondwereseni mapeza kuti pali mpango nkhope yabusa akwere patipo ili pomwepo. Mmalandira abusa ochuluka bwanja pasiku timalandira mazibusa ochuluka ndi chifukwa chake fesina kome chikwangwani kuopa kuti tikhoza kuvula ulemu wawo timalandira abusa ochuluka. Mmene ndikuyankhula pano paso pali mazibusa amene andiimbira kuti ntchito ikagwirike koma lero sizingatheke chifukwa achita kuti zimusa thupi panopa sili bwino pali zinthu zokwana ngati zingapo zimene ndalakwisa ndofuna kuti zimenezo ndizikonze ndo ndikazikonza ndizikonza kwa 3 days. 3 days kangotha azagule mipango yawo tiakonzere akapange zozizwa anthu akachiredi ndithu. Ifeso sitikuona kuda kulikonse ndi mulungu omweyo anakoma mtima kulenga Dr. Mfiti amene ali madala chifukwa kuti mulungu polenga ziko aliyense anampasa chochita chake. Maina awo pali Pastor pali amakhala ku Lilongwe amakonda supita pali amene wowo amakhala ku pali Pastor amene ni Maikoma amene wowo amakhala ku as prophet aliponso ngati pali a prophet amene amakhala chaku prophet wina pali
madara chifukwa chani ineyo ndine mwana wawo, iwo pali zikulu zimene amachita ngati kuthandiza mapresident sangabwere kwa ineya, koma ine kwa ine amabwera ngati achina nduna zija, achina ngati ma MP zing'ono koma amabwera kudzatani nawonso iyi. Kodi manyumba omwe muli mavuto ochuluka khalenso kuti apanga mahaso kuyankhula kwa Chimalawi kuti no asagwidwe nkhani ya makashigeti kapena mulandu savute, iye ndithu amabwera nawonso azatenge gawo yawo ndi cholinga kuti mulandu josingozirara. Alikonso anthu ena akusakidwa amboma koma tamva zambiri anati ife tikupezeni kumene nauza kuti panopa simundipeza andikomena mtima miji kuti anthu ndikawaziwise poterepa mundidikire kale ndikachokera ku miji ndizapange mapologalamu anu. Amene ndiye naso ndi ndani amenewo? Amene wawo oti anakhalapo mboma oti imene ndikuyankhula panopa anachoka ku chipani cha panopa ali amene wawo ndi tizapitize choka amene posabata mawa asikomo kwambiri. Kwa lero omvera tilekera pomwepa, ndipo sabata mawa tidzakhala tikupitiriza kucheza ndi mkulu ameneyu. Dziwani kuti ngati muli ndi nkhani ndipo mukufuna kuti tiulutse mpulogalamu ya Zilipati, mukhoza kuyimba foni pa nambala iyi 0821 808. Musaike chitetezo cha nyumba yanu pa mbalambanda. Ife Steel Forge Metal Fabrications timapanga mageti olimba kwambiri komanso apamwamba, koma sikuti timathera pomwepotu, timapanganso zitseko, mawindo ndi zinthu zina zofunika pa nyumba yanu. Chosangalatsa kwambiri nchakuti sikuti ubale wanu ndife umathera pogula geti pokha, timathanso kupanga ma deliveries komanso kukakusirani getiyo pa khomo panu pa mtengo womverera. Ife Steel Forge Metal Fabrications timapezekera ku Chikwawa pajeratu msewu wopita ku Presken komanso kulikonse timatumiza. Mutha kulumikizana nafe ku nambalayi 082 539 2332. Kodi inu zabwino ayi? Chitetezo cha pa nyumba yanu ndichofunika kwambiri kutero kuti tipezeni ife kuti mupeze katundu wolimba komanso wapamwamba.